ugira neza bana shobeko waza zamuka n'abandi usibuze imana yacu Muhammad tiyazutse samame amen nyangombe ntawuza ahantu aherereye ariko imana yacu yaravuze ku munsi wa gatatu nzozuka arazuka aravuga ngo nzoja mu ijuru kandi sizobasiga mwenyine nzobereza umwuka wera aragenda ngo agasa mu ijuru ntiyatinda ngo yama yohereza umwuka w'uraza none turi kumwe nawe dutegereje ko zoza kudutora mwuka bari imana bashimeshe cyane haleluya kibura papa
gukiranirwa guhoze ashaka kunihebesha ashaka kunihebesha zakuzira nakubwira Samuka, samuka, samuka. mbere y'umukiza wanjye wabikuyeho byose kera yarapongereye yaramongereye kuko sinzari kuko sinzaniwe Uwiteka umucama Uwiteka umucama Ainda samana baka. Awi da sabe kota gani samana. Uwiteka umucama. ala samene bari bacirurubanza anitugira Samuka, samuka, samuka. Samuka, samuka, samuka. Wow. Samuka, samuka, samuka. Samuka, samuka, samuka.
Samani haleluya. Pastor muhorana. Pastor naje ndi. Nuko. Ariko akadeza. Sema amen. Nafashwe. Muzanu. Indi minota nk'itatu itanu. Ntacyo twisca. Moses n'abafate gato iminota itanu. Nanone ga nuko. Abafaransa bazava ngo la terre tourne. Si la terre tourne. Ibintu biza bituruna nyine. Kera naturunye. Minota itanu Moses nawe nabanguke vuba. Mose ngwino papa. Kuna kuomaga minota itanu revera nyine nuko. Kama mbaya. Yesu alisema tutapanda tutashuka. Mgani wa mukobwa. None iminota itanu gusa twama dukubita itanu. Ari kibazo? Oya. Haruguwe nawe? Oya ndakundi gakera. Nashiremwe vuba yihuta reke. Ndakundi. Ndiyagira ubwira kose ikungwanyisha. Gusa nakanya gatoya turangise kubitasha. Nuko karazamuka nawe. Yarazamutse byarangiye uracana mu ndongwanira sente warazamutse byarangiye ugeze mu nyana gatatu no uzacuranga ni wowe ugezwe nuko ndakundi yutasha
mwicare Turagushimira nimwicare mwami. mwicare Imana ibahe umugisha Dushimire mwicare kuko ugira neza. Mana. Ushoboye rwose. Mose zamuka. Mana turaguhimbaje Dushimire izina ryawe. duhimbaje imbaraga zawe Imana igira neza. Amen. duhimbaje imbaraga za data duhimbaje gukomera kwawe tuzafata urugamba rurerure tuzurira imisozi itangana igicaniro tuje gutanga ibitambo byishimye urwibutso ko yandika tuzamura urugamba dose Imana icyubahiro hariho sitatu gusa nawe zamura ikiganza nawe zamura ikiganza zamura kandi bukeya Hallelujah. zamura amaboko hepfo Hela korime. zamura bukeya kandi Renasira ba. yame twagiye gutya twagiye gutya twagarutse gutya kandi Renasi. twagiye gutya kandi twagarutse kandi twagiye gutya kandi twagarutse kandi zamura hejuru zamura hejuru zamura hejuru Imana amashyi menshi cyane Imana Amen. Thank you. Gwina maze.